Патшайым. Queen. Қоян. Rabbit. Күн. Sun. Қайда деген сұрақ қалай болады? Where. Еркеназ қайда деп қоя сұрайым. Where is Еркеназ? Менің кітаптарым қайда деп қоя сұрайсың. Where are books? Менің кітаптарым. Where are my books? My books. Заттар. Zing. Things. Так, маған мені деген қалай болады? Маған мені Me. Yes, me. Жиһаз қалай болады? Жиһаз Next. Орындықты қалай айтамыз? Chair. Стол. Table. Кровать. Керует қалай болады? Bed. Okay. Next. Қорап. Қорап. Box. Сегіз аяқ. Сегіз аяқ. Октобус. Next. Мұрын қалай болады? Mouse. Nose. Great. Next. Тарелке. Плей. Қасық. Қасық. Спун. Кружка. Мак. Сен санай аласың ба деп қалай айтамыз? I can count. Жоқ, сұрақ қалай қоямыз. Сен санай аласың ба? Can you count? Great. Next. Ағаш қалай болады? Ағаш. Ағаш. Tree. Next. Қолшатыр. Қолшатыр. Umbrella. Балды қалай айтамыз? Honey. Торай қалай болады? Торай пиглет. Саған деген қалай болады? Саған for you. For you, yes. Мен балды жақсы көремін деп қалай айтасың? I love honey. Bull and rabbit. Hello, rabbit. Hello, honey. This is honey for you. Honey. I love honey. No, no, look. Look, this is plate for you. And this is spoon. this is spoon and piglet. Thank you, rabbit. No, this is mug. Mug. And for you, Mark, piglet. Thank you, rabbit.